Dana de semai. Echo de funta ni nyansa sambre na du. Ana ya ni abre ya come si amamla. Dana de semai mamla nyansa sambre na du mamla echo de funta me dima ba say dia. Ghana ya tu ya nurse wa mana baba. Amani mi se to the future ya tu ya nurse wa mana bada baba. Ya kwaya na nanu mutsi amamra mi ya ni abresa crowd me dati akwa. And my was here the scholar dim. It's now here to the future na me ba ma jima gwa ma bwa scholar ya ni abra. Anadi has been ya samna. And I be wo. Obuzia be wo. Eti ya dia suni amani nyina ekwada wa henkasie wotufo na na wosie tutu ababi a otosumie no nana nyankwada nana sole. Oze tutu ade no watini kwakwa swe nana nyankwada wagunsa mesika kwakwa dole wa santememu nana behwete ma wuntumi apanta oraga. Wuntumi sasasi yo nana uchema wuntumi to asasi nyina ma nkofu hunu. Ya wo ya mrantie wa santemem. Omokwa asasi so ani abo omutuo. Ba bifo nene de omu di santemem sika. Ozetutu ade no watini kwakwa swe nana ye pe meme pe TikTok fo mema menhia no omuguo. Ti wo mu sikuro mu eno mo nkwe che ma wuntumi no mo mfa no nkosoro no mo mfa nyema ho. Ozetutu yele no ozetutu aye nu agure. Oti asante mai so. Woni sika kwakwa nana yadawo nana nyankwada nana swadi ai. Che ma wuntumi apanta ulaga wo se wo mai no. Nana swadi o Ghana ya nya bre ya nya ma sa nkofo we sa amamu tantan we wo mon sa wo man no sa amamu tantan amamu free education kwa no mutimi de bre yo Ghana ha no ya nya bre abusia ya nya bre Ghana santema ya minu mienu dia Ghana ya minu mienu dia abusia se bibi papa wa Africa ya minu mienu ene wo se yedie ma de yen ese na mo de ma ye kasema yeso ye MPP me to aba ma MPP ni me ye MPP ni o enti me to aba yi wo mayi obisi wo mebu oman no like mayi obisi wo medi yeso na eniema nkoye no tie ni ho kwa se ye ka na ye ni ho kwa se ye ka ana me ra ho o man pani je kufue baba wo kwaso na nyumle to de funche me frafro se de nyakoto su frafre su ana pa ma papa who don't see ye what you call Rama be moi. I can say, Fuano to me, I want to me. Ya benzo Ghana ya soni ya mani ni ya kwada na nyine we kura de so punishment ya name wa Ghana no Ghana for say ya dufuru pa na ya mu na say ya beyo say ya dam na ya binu mu ya nyina ya tie ni so wa mampanyi bi ba so oba was asante maye unu ya ba ma me free no dena so maba enti mate danne nananu madu mabuwa mu masase doko asika wowom enti monto nkran fra mu nuanu mu wa mono ne ne achichire benche ya no munyina amrafie omu medibi na musumu ni bi
na me ma blofo kwaso no mo so mbedi bi na menye di ablofo sika no fa me bi enwuma mamo uye santini ya wukodi bi a wutimi ko ba bi free ya nye o kapreba ablofo no so medi ni anya di ablofo no de ne fa me bi enwuma papa yo ba bone be no be Mama na ungu ya ne feel say kana for ya pone te papa na mommy empere cho Mama bajuma yo mame atabli se jeje musalio Otu fo amese baby a chema wuntum obi am kware na mo fa ne to nyema mo na mo nkosa papa no ne yasom nwe abusia na me wa me se man cha life ya na dia sama na nko ye wa Ghana hanum sei so muti asemo ya me beka yo mani abele ocho de funche na mani abele samo hwe me scholar ya me disia ya kwas mo sha video no ame mo sha video no na sha ni so mo sha video no na me beka sempa akira mo ha ye wa hanum sei na ye papa John Dramani Mahama circulating or all network so baby say ye papa no wo be ye sugar factory papa ne build foundation ne to ho oso obi sugar factory Ghana ka ye nkwamo no ne nkoto asichire mfa ma Ghana biem di asam ni yo na asichire konko ba ko Ghana ha asichire konko ba ko ntimi ndi no 1 week 5 cedi 6 cedi asichire konko ba ko Wantimi ndi no 1 week 6 cities asichire konko baako ye papa John Dramani Mahama bai no se dabi me build the foundation no na ya ye sugar factory ye bie sugar factory man memo bia me ye adwuma papa ne hyase na wantimi anwie na ye di jane kwan sugar factory na kanra mu mame Mama. Besi adwuma we o. De be adwuma we si bi ye medan. Abusia se ma kura ba hwehwe me ka se wura ye se ye kwame na dew. Ene nti wo de yes agi ska na fa ye adwuma kura me si etwe de funche me adwuma we me nyai da. Se kufo de ba hwehwe me no ka se wura ye. Say ye kwame na dew na nti wo de yes na agi ska we na fa ye adwuma kura na me si me nyai me nyai da. Then I see me na rewa she yakoma so masa adey bone be pa na nti amamwo we ye dia am bone be ana no me betra ana me se na me ka bibi se me simu nyina mu apartment o mo agimi me kwa ye research no yes 25 was a cyper ene ni me nyansa parliament na me simu nyina mo agimi ma kwa ye hwehwe mu se yes 25 pe ni mu nyansa enti me nyamela asa 25 no mu ni mu nyansa parliament wono me the resource no be dey ebe fa ya na media prem sugar factory na kanwuram ya papa Akufo-Addo ye pa wo chaw ani dia kwa so wa he kase ya dow eche da funche me se me dow wonsa ne mpa wonsa soa ne ka wakora ne kumie oni wonyamfo Akufo-Addo e Mahama be odi sugar factory ne akanwuram just oba ye ohwe school adan na wa complete awie no na say free education ene nkura yi kwa ye kwa na awotwemienu ani abetena fie me se me ye MPP ni o me omwampanyi Kofo ho do me maame to aba me MPP minister to aba me MPP me nkata me so me to aba me MPP ye bi abele youth na wasa ye fale ma abese mo nyina mo sole na ma ye kasa ewom ubaye na so hwe school adan na wa bie no na osia free education nya adwuma na market Kumase market uba na compete wa ye bibia awie so hwe niema ehunka 100 million 200 million na wa bie anima papa ye papa Maha Akufo-Addo ba ya wase wa bie nyina na Mahama na ye ni nyina so wo padwuma pa ya me abo aba so ye papa John Dramani Mahama wo bie sugar factory when you know koye nka Ghana sesemi nka Ghana ha ye yasichire wa ha
Kiyem free Ghana ha mu say enko amono ne se yekoto asichire enti ye papa na na do dan kwa kufu ado sa sugar factory no aka nwulem kwa na ko bie na bukuta ade wane ade na kutawo Musimu bedi abula yese be sogu mususa ade wane ye wa ana sa na ma be circulate social media so say ye papa na na do John Dramani mama no wo baby sugar factory mimi hu bi wo TV so ya ga ni enu kura so ha abusia wo bie shoe factory Ghana ke yese be ye shoe wa yensa Ghana ho nko ba be sie koto shoe yensa Ghana ho nko ba be sie koto moku yen koto slippers yen koto wo bie company job kasia kaga babe mama bajo my mama me say me MPP no mo ba so na dia metime de mensa akase me bo mo bo aya no free education no me say asa sa free education no kra na ye ko gina mu ayekoto abama na ya moto mu yi nka fefe no kra chi na pisia nkula iko school 2 o'clock no o ma betina fie 3 o'clock omuko school na what mienu am beba betina fie ko so me mensa nkula nyina anye me sister baba ko wanyem kula free education dia aye no enkura nyina anyanyam ensen kan tete ne ye mani ko school no muti school da mu ho ma ye si chirasa ma ye nkat bowi asa ma ye je na asa ma ne ye di dwane ye di asende ye mei omo mafie omo beba fie just atete ma kwama bi mwadiyewu mwate mwadiyewu asamu ya no pa ye pese ye fuchiri mu ne ye ka chire sa amamuo na te so sa amamuo basa na ye koso no asamu ya no pa ye pese ye kama ne tomaso mo ye na no otumfu ade no wa tene kwakwaso nana so akokọ mu a wutine ti amana mo no wa mene nana woni akokọ aya no ade udi ne mo no so nana wo be ma mu nana sole Ghana ye wo yetimba ye wo ye godu nana ye wo ye oyire be se san kwasa se makura me kwate kura na ediga me ana na me kwate aye se ye ne de ho de ye wo ye oil na Ghana mpani for mama ye ka kire mo abrofo no kwa na mo no mu di sa agoro na bibia na mo no ma che mu pe bibia na mo no ma se mu jimi efekeke abrofo no mo se de bia mu jimi si betia no o mo ma pa ba o mo se mu jimi efekeke che se Ghana fo mpani fo abrofo no mo se mu jimi pa mu jimi akono keke ye pa ya bo wa Ghana ye wo yetimba Sese ye wo ye bibia Ghana de pa na ye nie Ghana de pa na ye nie o man pani John Dramani ba ye no se Ghana atadwo mate dane na nanu maduma boa ya che yasase dokodoko mototo munu ana ma mo wakwantu mo nyina nkra na mo mra fie biba boa mo ane o supporter man nte se wa wane wo pie to ma mo nkwana mo nkodi asase dokodoko free ya ma abrofo medibi ne yanyi sika no famie bi enwuma san ma mo chiri ma nyina menya so mfaso wo bi free no atisi ya wasie emi sumi ne malande eni America fo ne ko school ntimi bebu America mamuo wa ha eni yese yate eni na so mu aye kwoto aba ne de ama wo abusia sa yanka sa da ne de kwoto sa aba ne ma MPP no me se enka ye de kwa probo ye kwoto wadam munim wada senka ye kwoto nsuom sei ye kwoto nsuom sei ne ye buru nsua te se abro no ma anasa atayi aboye okwa no ye sei me brafini din ke ye kwada wadam nsuom nsutene mu ne ye sei kura nka mfa so wo so sa da ne ye kogina fifrem ne ye de kwoto aba no kiye di kwoto nsuom a
ye nya bido ye betena anya femu bi na ye po ye de yawo na ekasa ena enye obi so na say ye mekasa meme ye Ghana ni ba entade bi o Ghana na enko yi ya medi mani wei medi hu obi ntimi hye me se che de funche betena ne bekasa sasai enipa no ba me pa me ye Ghana ni ma pa me ti Ghana ha me ni mani me no me woni santem wo kwabra ni e de articles be we ye se woni de wo fra America woni America fo na akosu wa America so wani America for na go school Ghana penny for abrofo ne say the way amwase bia gimi no mo gimi kakra ye munta so mu wo mutimba mu ye mema yi efa edoman no mo de forest m ekopai nua abeton no mo yire no mo manya bibia dia mo baba na police for forestry for ayo mo say na forest guard for action pakuro samoma Ghana penny for her what simi kakra munta somate ye pa mo chawo aya na ye fasi e bedi matamo but ye do ye man Ghana ye man e ma so kra na Ghana ha e mo bo me meti agalam se wo so no ba be se me jimi sikini ni ma je me blast so na me ne nam kofo so mpo ano na me tibi na me horo me ba na me gina wadam me gina nsutinim na me horo so mpo a e be je mo nsam me sa wo papa because ye na nanom adom yen sika kokko wo mayi mu da me de video bi be kire mo nyina so ye na nanom adom ye sika kokko ye dan e wo manim enti e wo say yesu ye nya ho experience ye nya ho idea no na ye de ye dan ye de ye adwuma no da mo ntie azani bi no mo de be zan ye no Ghana nyu hiaman mo ntie mo be dada ye Ghana nyo hiaman sha ya blo se mo amonum sam ne ba ha de betna ha ne dia bedi matam aya na obi se aya no ye MPP ne no hwe abusia se ba bia mre na do no ye nyase be ba betna ha bedi ye na na dwondro ma ha ne ma ha matam o adru ba bia wo se ye koyi ma ha ma mamu na obu ye ne ko yi no na ye de be kai papa no na yesu mati ase adru time wo se ye betna muntie dagadu muntie ya mopo wakana itisikaso omenya ohiamai nenam amemua enkoyeti no ekomde ya toa man waba ya te kasa wale chairman ya te ase musantie ba ya mopo wakana itisikaso omenya ohiamai nenam amemua enkoyeti no ekomde ya toama ya te ase si ya Jimmy abusia afa ya nya ya de se ya Jimmy ya toama na ya wie sugar factory ma ama betena so no obaye onku obebie sugar factory obi papa ne build ne foundation ina to wasika na ade na kanwulam su factory ka Ghana ka yeti Ghana ka yesu ya yampa abo bia ho akanwulam wasi yeti sika so wa no mo wasi yeti na sika no waso de ne yesi ya nie Mahama de ya ubwani o Mahama. Baby awo bi abeka obi ni ebo wasenu ye mfa me bo na chame. Ya tsungwa ya benu ye ho. Ya me na me de me kan me say he ada Mahama free so na me ka se omo maka na de aka ye ne mmoa. Ada Mahama free so say pe na me sekai omo maka na de aka ye ne nwan. Omo maka no. Ada galam se nsugu ya na me se da bia me wo mbedi ye free saa. Ene meme omudi ye free omudi wa no chese enam ohia buburo ni ahokyira ye nam wo Ghana ntino sebi ye kuru no mokrampo ne ye hunu odokan ye mema no mo wo maye enam amamu a enkoyie ne se de papa be gina ha papa toto papa so ya ase wo sare ase wo tena se samre ne me wa sente obi anyina na chi obeka ne to ase akonya yesuwe abusia enam amamu obone ntino ye kuru no mokra no mo do ye ne aye hu bone be ne dia yamu musimu fra America na mo baaye enti yenyi siremufo nwu nchan esiremufo ya mmoa Ghana adenti ne yema kwa masiremufo bedi yeso senne siremufo nyanse ekuta wo mo no Ghana santemai nye ye nyina ne yenimu fa
enye ye nyina na enim fa anan no kwase bi betro me video no sesa aboa wase dey me ya aboa enta tani aboa ye mama kwa mama media santema so na mo wura fi mo ma mini mu ninu mu ne mo senam eni mabusuafo no bi no mutu kwa Arab countries no mo se ye Christopher ne di ade wo ho sa mo ma hwe ye adwuma ye di be di mo social media no so no Ghana mpanifo se tani aboa hey ya ka kira mo munni ne mo manam ne mo sram no mo go Arab countries no mo si wo mo ye adwuma wo ho no mo si eye Christopher ne di ade wo ho o mo nyina o mo do mo ti we bofom no o ma mo mo tunu mo so aso mo sa Ghana sika kokko we ho esa ba ha ebedi pa e wo sremufo eyi northernfo country es ayi esremufo aha ne me se yesrem Lebanon ha yesrem because Muslim for ne di o man so enye Muslim for ne di o man so mo ne ye nuanum northernfo ne kasa ne mo de moa emwa ene mo ne maboa ne de wote ye ne die so wo Ghana ha aboa ne de wote ye ne die so Mahama baaye no obedi but o ma ye kwase nyina ye so ye ni bi entina ni gie hwe me se be kakra ho akra no wo kaso 10 years ne die so o ye nananom mpanifo ne be kakra be kwakwaji afutu afiri wo mo ho no wo mo na ye be sase akunkum wo mo muni maboa pa munya hu bi wa Ghana ha mo hwe no Itisikaso omenyo hiamai na ya na mo be pe mo ba na mo betrase na mo ba keka sansem say aya na mo wura fia na social media internet na da wona de mo be ye bia ye de be blem lewta mama me sma ya bone mama bambe yeah mama e twa da funche me sma ya bone ono so akwasa azonto bi wa ha mo hwe me de say dream e bi ada me de asre ba na ya de ya papa Mahama so te wono hwe ma akufo ado ye nta o be mo ni wonyamfo 20 gram ye nta o ya do o hinkase e me do free makoma mu pa because of kufuo nti me do me nta o ya na ya me ya obitimi betre me comment azada na wudidi wo matem abusu mo mayenye wo mo abrofo ne kura se de wo mo se bia jimi no mo dwen wo kura mo nti ase because ye we oil mutimi ton yetimi ni abrofo iche we ye o pe ye we ye timber ye we ye gold mo be ka kire se gold no mo be ma ye de mpipes yo se nkrata na adie se ni nyina na mo boa mo afa kwatikwa bi so na chema wuntimi apanta awraga no sa chema wuntumi apanta no wo mo nam ene wo mu di ye gold o mu di ye gold ena ye na ye deserve say ye di Ghana ska Ghana ye me nemu eni ye nyina ya dia Ghana nya chema wuntumi dia chema wuntumi no so ye be ma be muda mu na asamuda ye be ma nka ma de na free ne ye nsama kai ye ne ye betra ade ye straight up o ye sie soro obi wa ha de o mo si bia afogire wo man ye betra ba ye pacho biem awurade be ye never and ever mutimi so nya ye fwa me so etu aboba ne kene ha etuo ne wa ha bullet ne so ha na de wo so ye be man wa mala me meti ya no mi do bia na me be ka sam bi wa ha se mo hwe say man so na kwasa azonto no nie my daughter taught me how to when you for them, who could do for them, was his part more. What the sounds on touch them. Hey, I love you so much. God bless you. I don't know what I'm my never the Adam na 4 years and dear. Bema was his part. Bema over papa when you power so the one fat. Ya ni brew MPP for you see ya ni brew. God bless you. Ma aku fa do so munyina ya domo but munya o man ni ya ye nyina no se ya na ye beye mu wa hin papa wanyini pa so wasazonto na me ka che papa Mahama se o hin kase ya do Matesi ase wodi abobo ya bia kogu nwulem
nana ewe ye bone so mfa mu yaten ya ye bone etie wo bebre Ghana kromu ni nyina ya ye wo bone mate etwedefo nche mate se wo di abobo ya ne ka bia kogun wulam nana fa koma wo mu a abrabo na bi ti wo mu kodi fo mo ofo nana fo mo ofo nana fo mo ofo dum so na chi fama wo mo no mo afanya adwuma mfa hwe mo gele no mo kwada na mo so mo ye nyansafo a nana 4 years ni du a eni obi na be fa ka si ye kwa ye politics na abobo ya ne kai no ai bicycle ne so dia kogun wulam no ko fa na fa be cha wo mo free what nana na ya do ye remfi uda ye remfi uda na emo me kai wo seka wo ma yisi nche na funche de funche na mbo 4 years ni du a me no na me de be konkurase akoya me niema na abobo ya no ene bicycle ne de fa cha mwa no mko ye for mo fodum so no why nana fa cha wo mo enye you akoma mo pefe sa wo ba wo die mu na sa ya anye wa nana you be bia free umu you be bia free umu dondro ma ne mahama oni wonyamfo be ma wo manyina ya TikTok also wo 6 parts ya down na me so otumfo se tutu ode no kokko so na nei wago nsawa asantemem sika kokko adole chama wuntumi se wo man nana temranti egu krom ye ka mema omoso wowa eye manhia no muguo nana ti wo mo sikrom no mko we chama wuntumi wo ma ne so mfa nkosoro no mo mfa ne nyema mo ho na ya bele Ghana me yemi no se tutu di anana de obeka bia enough is enough no mampani ko fa kra mentene nka na ya me nwanwa daddy kasawate na wo ho donti ne de kodon amamu obone ni yenim sesa ne wote no saa na wonu anu mote mampani ko fo na menim sesa ne wutirimu adwen patie na menim sesa na no mo maka ne nyina atie anu ntina me course wa do MPP ama me nua no mabusafo nya me convince wo so mo nto aba ma MPP say na die besie ni o for modum so Elias yet sika so kwa me de me na asem we kura ka che nyansa ni pa na ase ne say wo de wo de wo man wo se meti aduane ho kwa me de me mame Late I don't know just I don't take fat. I don't just me do no wa menti ase no mama. Mama bejo mai. Yeah, jeje na me fa okransie ye mu nyina mu diawre wo my Ghana ho. Ghana nya 64 years asasai. E da so kasa fa dum so ho. Enti mani wu asam. Ah, mo mfale ade. Enti me kasa ade ama ama bae obeye nyina MPP bae wo ma beye. Anano na me se omo parliament wo nyina agimi se me koya research ne se mu 20 penny ni nyansa omo no me de omo resource bebe chiri kwakwa bie sugar factory ne wode na hia me any shoe factory no shoe factory na mahama be build ye na enne woja hokwa na ade na da so hyenwuram no kwa na kwa ya dai kwa na kwa ya dai kwa bie so wa unu kwan akobie market ya wayeye dia market ya wayeye dia ka wo ho ni pe video bi dia kire mo obi asende me message wa ha me ankasa na me ofon bi wo ho no ma first na me ba life na me de to ase me de number ne to ase se wa opesa wo frɛ dwumadie ya ye die bia no timi frɛ na wa kire wa adwen na saa number no enkofo bi a voice message bia bedidi ya na me mo ne da foforo e na mebo obi nso asende me message wo se etwede funche kasafa o se hi etwede funche kasafa Ghana yeti afi ho me nka eno dia me nka o mo ne sha bolem ne dia mo behunu kura ni mo se mo achimi hwa oboase tu oboase Kumasi to Abuasi Krokaka we main road kakaka we that's been si kwan ho ba bia. Wabuasi to Kumasi o. Mimi meka ti afi ba wansa ebi ni be na meka wansa mo aso mo ne ne hye. E de ebi ni. Mo ne ne sha polity mo fan to street mo da me ehunu sa mo ne nkoye. Hwa obi ti Kumasi abanten so Kumasi obi ti tafo kura toilet just a toilet kura ni tafo. Toilet waterfo any ayi adeshi ayi ya kan say for man
tafo ne forma hye so na obi free tafo enko timetim fie enko ja ne nan ada ye jimi ana ese aworo ye nim kosora na mu mmie bi enwuma mmie bi etiafi mi ye ne so ye be ne ego street mo nko sesa me meka tiafi bi anwa asem ha o hwe musimu diablo obuase tukumase kakraka we sei abusuafo ajanan tiafi kura ni kwan no so ba bia tiafi obuase tukumase kwan abusia dasbin kura si kwan no ho ba bia o na driver bi kura ka se ai mo amodidi wa ha nyina no mo keep no car ni na yedru ba bia dasbin kase ni sia mama ya dai mama yi agu dasbin nim momo ka se jimi wa bo bi em chairman Bobium. Sa. Sa na ya bin ton kwanem. Sa na tie. Mutio ana mama mo bwa ni tio sankofo e bia no ba kwa ya bi sese adom pone ne kuta sankofo we sem pipi for na adom pone never and ever. Abusia ya ni abre echo de funchenie na me nche be ni abre arewa semakoma soma enti me sramo video we mu nwo so me se adwuma we na mafa to me ho so no se akufu ado kura be ka chem se menyi sika nkoye adwuma kra na me se me na menya adwuma we ya menyai ma so ba menyai me se me ka se adwuma we na meye no eno a na me meye ejira me mawu afri wiase obi biala ntumi ntumi fonso ma menyai da enenyi obi bia so na ebe ka asama shama no se to de funche betna na be ka we ayami na mada na madwene ho ne mahu na mamuo na ekoso wo Ghana ena mabetra na me kire madwen eti me betra mo bi afasa na adwen se wo bi na asoma me ayami man ho do ena me dia betra ha ena me di ya me niama enti adwuma we die me se da ma ha ma free so na me se kai omo maka na da ka ni nwan nyansani bia ni ho mo ene omo fa adwene wo Ghana mpanifo no omo hene se de otumfo ne yebekoso asu agu ne so amana ko we chama wontime se bo grass no na wa ko we chama wontime apanta raga no waso ne mode na koso no de na nyema mo na watse ne wone ewo ya gudia na nanom de adom yen ye na wasa ye disika Ghana santema mese sakufo ado so wo bia galamse etum na mi eche de funche de na asebia makafa ne ho bia meba be pa na chew because me I am a life sama ya galam say galano aso me bosi bibia wo Ghana because ye na nanom adom ya che de say pa de ye san kwane nam kofo man so e wo say ye di ye kurom ada ye wo sika ye wo ye bibia ye wo timba ye wo oil na ya na me kasa mo ye bu manyansafo ne dem kogu parliament wa ya na bi nim sama no ya dodo me say ye bu manyansafo
mi bu mo be na me nka me se ye bu mo nyansafo ne yedim kogu wo enframa bi e popo afam no se mo ansole a na JJ Lawrence wodi mi tu mi kase no wo wu ye no wodi be dua mi mu na asomdua he no so de ne dia aba na ya asanto anso de ne dia aba eti say three troubles one god enipa mi ensa we nyina be ma mi tumi anu odere ni e dia be face amomo bone me se mo sa ankofo we ye betina mo so sa akobi mi se 4 years ne be so anu tuna me se papa John Dramani Mahama abobo ya wa ye bi Ghana ha ya bone atie una na ye nkotodwe gufam ya srauf ye bone kye yes so ne koso ama Ghana ho do enna wakoma so do yen eniya madana na John Dramani Mahama ya do wakufo ado wo so ya do na emom sika na so yete so wote yete so na comedy ye no Mahama wasole so enti bra wo so na so shale so ne yemedi esika mutu kwa ablochime ma ya mkwate se yes kenke yes pia water ni menye we sa ne me nya muti bi wo ba bia mo ma ye kwani enkodi sane mi ebienuma ne nyina ye ntena ye shop ne ye containers ano na asomdue mele kronim na traffic ya cheche rough ne nyina mumie because e kwan ne enya dada ena yes ice kenke yes pia water fo no so age kwan na fa so ena nkofo ewuwo etie papa John Dramani Mahama ya ye ubone Ghana fo mo so mo ntimi nyi o mo se aduasa no mo nka bone o mo de wa mi eche de funche me se meka ya ye ubone na mo ahen kase me sra matete so de abobo ya ne me bia kogu nwulam kofa ne fa che mwa na mo be ye fo mo fodum so no o mo ba promote fo mo fodum so no fa kwa che wo mo no mo no mo kwasia no mo gimi no mo kwasia tire so mo kwasia akoso na mo se ka o mo yi se nchen na 4 years ni dura ya dia ye niema eni die kwa so nana Akufo Addo ye do ye ntao won mo nyamfo a wusi ana wo so 10 gram 10 gram atisa wo ye do nana ye do sani woni nane nam ko forma so a wo gibesi a wo de be yo me ya na wo ye ya ye nyina ye de anim ye nu ne santem a ye huni anu nyuma pa wo ye hu ba ka kire se wo fra America na ba ye enti ye mpam adago esremufo ne ye wo matiko yati ase ya wo matiko watna so 4 years ko yes ase 4 years ase ni nyina ye hunu nyuma pa wo ye enti na mo piafo no madwempa ene madwombo ne yekuta mu nyina mo piafo mo ya ade ye papa John Dramani Mahama onimonyamfo be ma wanyina drumpempe so wo 6 parts wo menyina wo 6 parts ujira hono ma ati wo se duro bi anka dem nana ye do ye so ya ta wachi won sanem ha me out that time me say dia me ni abre MPP so bebrebe ne enya ne se enye se ye ne akwaji diska bi wo ba bia o dia me ni abre MPP so kase kura ne se me MPP ni ifri Jacobu Obuasi district Jacobu ehwa na me fi Obuasi district Jacobu ehwa na me funche me fi se ye beto aba me geme la course na ma geme foot na ma geme tra na ye campaign me MPP sa na mo boa dwombone ne nekuta mo MPP for sana mo adwombone na so mo to da adi ba yibe safre moto adwombone Mahama ya ye obone na sole Mahama ya ye obone Mahama ya ye obone sa ta ma wuntumi apanta wala Ghana ye ne Ghana de hye na Ghana mpani for dem say de wi amosi bia jimi no ho abrofo no se mo jimi efekeke abrofo no o mo se de wi amosi bia jimi no if it last 4 years de wi amosi bia jimi a be this year ya mo sa gusu am jimi kono o mo se mo jimi emu du mo jimi pa emu du mo jimi ama chese mo ye koto jimi mo chese Ghana mpani for de o mo jimi esi no so o mutimi kwa no o ye ton jimi ni nyansa o ha o mutimi to jimi no o mo guso no o mo o mo say wada jimi ni foforo so as I say Ghana mpani for no mo gu parliament wo no ebinum ewo mu no wo mo kɔ ne ye ton jimi ni nyansa o mutimi to jimi ni nyina ma ne sa o mo wi ana mo say wada o mo request jimi foforo no o mato Ghana ke ye ha woni say
ye we ye bibia ye we hwe ye we abo ye we ye bibia hwe kwaya ye nam so hwe kwaya ye nam so ye we ye oil hwe na no kwase asem bi na nsen so omadie ye ne de ho we ye oil no hwe dodo omode ma abrofo no na mo hwe dodo a ye ne ye fa ye na da bia ma ama bakasa ye was short memory a na enwan bi ne mwo bi adimifuo bi ma etwafuo bi ma ano bagaya fuo bi ma na omo adwene kosi baabi ma ama say ye ne ye was short memory ye chimi the next 4 years say ye tin koma busia mo be hu atwa de funche mo be hu se ma jeme me lakot pa na ma jeme tra na ye name street him ka boy ye so abe kra ye nte ye ne apre e wo say ye sole e ma wo say ye sole e ma mama ye sole na ye kasa e wom e say na ma hu me scholar da me disia no ye kire mo say Ghana ebedi Ghana ebe ye Ghana nyina no no ba be sia bo scholar ye den edim youth no mama ye sole empanifo ne mu bi mu wo mo chimi ate yeti sika kokko ne enti so da bia mo ne nam kwofo man so na mo je besia e na mo tete yade different e na mo de bra yen sika kakra na mo de bebia adwuma me ye bia na mo de akokra mpane na mo de abasa ye mewo 4 years ni du'a na yeti nkwamu a atadwe ene ye be fa ne tan na yakato mu wo Ghana ene ye nyina se ye nkwakra na ye de betwa so because amamo boni we de ye ntoa so biem abamu boni we me se bedu na nananom adama ya santoa adama samre ne manya studio kase na me se adwuma we ho me se me obi kase menya adwuma we ya adwuma we se adwuma we ya mafa ato me so me se me koto sa me maame ye de me maame ato so adwuma we okra me ye de nako na adwuma we atena ho me se me ya adwuma we sa akopem se me eto de funche me wu afiri wi ase adwuma we me se me gina MPP for swa because me mato ma aba ama mo me na minim the reason why ntia me to map na ha mo de mo simu ye mwa na me mato ma aba ama mo no se na ye mo de enti mo ya de bi na nya me deserve se me kana me meto me mpa futuo hu o eno ti na sometimes na me ba na me de number aye de ato ase no se ye nyina no ye busua ye dwuma kro na me di nti mo a mo ba mo join me no se me ya de bi na nya mo ti me fle na mo akira ma de twa de funche ye chia wo asema wo ka no ne pese ye kire ya ade kakra ye de me mpa futuo ho enti sometimes ne ya na me de number me pini number kra gu ase se obi biala wo fili se wo be frɛ dwumadie no na futuo bi ne ade ye hwɛ de wo de ye wo mu ne afa de enye wo mu ne ayi firi me meto no me do obi a enti edin no eye eche de funche hwɛ amela galamse gu ya na msebrade ye wu Ghana de sema ye wu afi ne mema ne mu bedi ya firi ampaso emema no mudi ya omadi wa wie no abusua wo madi wa wie no omse wa register mobile money ukasa anya omse koye de be ye mobile money eso samle na sagalamse ni wo wa wo kwa boy man ntan no wode wo kwatena sport wan kona baabi na machima no because ade tia ye kwa ye be senya sika wo daade nim na nanom aboa ya dom ye sika kokko na nanom ache ya chedie sei enye chimi ni achimi a yes ye te sika so kwa me de yen galamse wo so ukwa bebe na ja ukwa ya woni ama wo ba wo je sa wo kra beda so kwa na sika de funche na da ho wo na wo tibi no wa ho so ena mama mu bo na ni aho kira ye mema no ho kire wo mu nyina ti kwa ye hu odo kan ye mema no mu wo ma ye ba wo je se wudi wini ma de aho wini ma de Ghana wa no so no de wo ye graduate wa no so ni ma de wuni made na tese wudi ube ye obi bia tese ayi follow Ghanaians ne ade hwa ube fa ne time na wakato follow Ghanaians enemre ye comedy ye mu ye sa be dina be ye follow Ghanaians betie follow Ghanaians bi ye ne sapoleti mu Ghana ye ne sapoleti mu wo Ghana ha ye nya ti afikura ne ya ne so ye makọ school dem ma wo mo tete blog so ye da so betie follow Ghanaians wo Ghana ha Ula na me tina na me se mo sha video no na video no sha ma se ne sa mo sha video no e kom de ye wo Ghana ha
ye da so tie follow Ghanaians ha ye tie sika kwakwa so na nanom adom ya tade se ye mema betimi di piki abofo makwantufo nyina beba fie he ye ka kire mo sabe ye ne wa kwantom ne nya na hogulu so MPP amonyoku yi me ka kire mo eni ye nyina ne nya na hogulu so ebinum maame nom ne ebinum papa nom di ka wa amona ne ha ene o ma be build o mo foundation na to eti so mo kra o mo de sie bi fly Ghana so o mo mra ha ne se ya akra ne so o be ya adwuma o se wonya adwuma ne maame ne papa mo di ka wa abro kira so what you say but ebinum wo ho ne mo wa Ghana ho ne ma wo mo di amamu bone ne ho ne osun ne adwonche ne o mo de o mo dan ama rent no mo to afri Ghana enti mo sole sika kwakwa no so na ye mla fie na ye medi ye sika kwakwa ye kase ye ne adidi watam ene de ba ye mo kra de be chan de be ye mo no na nanom aduma boa ya che ya sase kama se mo san betena ho no be ye follow Ghanaians ye titika so comedy ye ensibiem na nanom ache ya de kakra kasei ye betia follow Ghanaians ni biem o Ghana ha na enkosi da be na ye be hu ne se ye ne fake peoples na nam enkosi da be ene ye be hu se ye ne fake peoples bi na ebu enam street nim ye nyati ye fin ne so ye say ukọ ba bia ye frɛ bibi ayi timba e man ne ya na mema ne e man ne ya na mema ne he Ghana da so ne ekwa ne hwiti mu so mani nwu Ghana mpani for mani nwu he follow Ghanaians enti mani nwu ya da so ne hwiti mu so wa Ghana ha ye bu manyansa fo ne edum kogu parliament o male e majimi kakra ye mu ntwa so e man ne mema ne enke krobi aso kama kosi toilet kama si so ye nkasa mfa ye nyina ya de so o but eniema bi wo ma youth ne kwa say ye request because eno de dem class empanifo ne mu hu na mo ye free wa masomdwe ba memeti ya mitimi medina kufu ado so sade a che ma miska nkoto aduane ni but eniema nkitinkiti bi wo ma oya same kura asem me mfa fonsi mani me ka ye mampani wate so asem se ba ne sei mo ya mo niema yank ya metena ha da bia ye me ka mo ni mu saa o adwuma we so ma fato me ho so ne de me se enu na me ya kopim se me di bewuo adwuma we me ya kopim se me twa da funche me se me de be ya dai me di bewuo me nyan ne tsena adwuma we ye matete blog so enkwa yi nyina agene ye matete duase o ehia de me se na me ko yi picture bi na me de kire broni baako no say what is this and I'm say what is this me hia me nua chi ni ba me hia me nua wote chi na ye nya botra atena se ne ya discuss nsam ne ya diga na mpani fata mo de me se bia ka no kwa wura wonti ase asa ba se nkomo no me pega na ni ba na me na atena se ne ya gina sa picture we so ne ya diga na mpani fata ma wa kwase broni de wode na abeka de abeka na say very bad very bad ya so very bad ne de ye nim se mpani fo no mo ye very bad dada enti ye tie very bad na say the very bad ne de ye ntie bi ye matete blog so sia de enkra etwe nyina agene enkra isisi nyina ye titi duase esua de baabi fo nwa ye mponche nkra ma na ntwe nyina na omunum nsuo baako we nkwatenkwato so obesi award hey muda monkwasi akon ne monkwasi akire ne titi monkwasi akoso no baabi amanyina do ne ni ane ye betre munyansa oton ye bu manyansafo ne ma chimi ye muntwaso someone see me amunta so the next 4 years in them say bedru na yete nkwamu a abusia ebe amwanwan say to the funche pa de me kan ye nyina amaye say bedru ho the next 4 years ne bedru na yete nkwamu a wode mo ba hu de besi ye ba tsira mo say baby fo am all right am all kwan so am wo kwan ye wo so mo fa so e de kasa e de boy youth no ubesi award just do aputa ma na fo ndo ochiri so odi bomu aho me kwana me ka se wo besi dan ama ye ayi enkolanketo ye omo ye talented kids enkolanketo ye omo nam TV so omo ye talented kids omo toto nwum yi enka ye sa anwumtofo na omo to omo nwum no ye sa akofo na wo se didi sa nkwala ne ho
because of say number bia sa nkwala no bede da ene ade ninti no ene nkofo bia fefa nkwala na o mo hwe nkwala no akura betimi ko dina studio obeto amachi dede nwom be 3 obeto dadu lumba nwom be 4 obeto ohima ajaki obeto we sa anyim tofo no omo na di ewo se nko mu didi sa nkwala no wo se sa nkwala no anyim tofo no mo bobo sa anyim no wo mo na nka wo sa aban ni sisi dan ma wo mo na mo de sa nkwala no nyina kogum na me dem sa na se mu nyansa dam pe nya de nya nwa abrafo no class asese Ghana we yempanifo no madimi na se me na me kasa madimi ana na mo fa me nko abrafo na san asese MPP amonyokuo ne de o madimi asjafo mo de ba yamunya bi ni o enkwala na o mo tutu dad lumba nyum o mo tu na na champion nyum o mo tu da na samwa nyum no enka wasa wo aban no wo pedan na wo de ma sa nkofo no anyomtofo no na sa nkwala no o mu be di enkwala no chese wo mu use nkwala no o mu didi nkwala no na dachi bi o mu ni ho no ma be nkwala na be si wo manan aso na mama mo bone nti nkofo hunu na afa nkwala no na o mu twire ni nkwala no wanya ho sa wo be si award Ani emi so free education na ode ba ye na nkra na nyenye moye no. Emi se o de be ye maternity de na emi se ya ante ne yie na wano patre na aka asa award. Nkra na o manyenye mo no wape hospital o mo be da so de. Nkra na be bie, wo be bie ayi free education yempe obi asoro so obeka me de fu nche me se maka free education yempe Mrs. Abako obi wanyem because I pray kwa 3 months and no better fear 3 months. Or kwa 6 months and no better fear 6 months. Waba no na makwati so enka nete na nkra na kwa no mo ti school mo. Na ye mane wo mo saa, na ye mane wo mo. Enkwala na wa bia Fred Kesi atuma me nkra na kwa nyanyem no. Wa pedan yo mo bedam wo Ghana ho de be ye mo no. Mame. Wajada funcha Merawo Mama ya wo bone wate Mama afena na ya ti ase wo ba ye diem Ghana fo asante fo amoda sumu ye white so monwene nkwa akiri sanko fa ye nchi ti na me ba no sa anwom no na me di ka de ba life no pinti asase bia na hokwa ma hu de free education ayeye wo Ghana ha. Me see apart from free education, mo fa djuma pa mo de se mo timi aka se ye ne MPP me MPP ni o me see apart from a free education mo fa mo sense mo bona mo ka se djuma we esa aka free education no kuma se market ye nim se Mahama ne be ye schools adaka se aka se nyina ye nim se Mahama ne ye na MPP for mo ba no ma be bie enso ne nyina amasema na maye ya ti ase yana ya ti ase but Mahama wo be sugar factory papa no build a foundation ni nyina to ho sugar factory ne se nwuram up to now yet Ghana to asichire konko ba ko 5 cedi 10 cedi munko be sugar factory ne na Ghana ha ye to asichire konko ba ko 1 cedi ena shoe factory ne so munko bie na sika na mo se yate so na akwamedi ye na no so mon sole so eye sample mo ye we no nyina we ye no mo nyasem o man penini a oba ya wodwene ye ho wose wonya sika ma ye nidi na emom Ghana ye nananom adom acha ya sase dokodoko asika wom enti ye nkodi bi wo ye santeni wo ye ketemamu nu a monkodi bi flee de obanya bi afa ko fie ne kodi bata abrofo no so medi bi ne enya abrofo ne de mfa mi abienwuma papa ne boni ya wo ye ya ode ye ne sese wo ye tani aboa ba asale ni aboa Ghana fo mete mo katra maso ebe te se boodie nkomu boodie mfinfin ebe ye hoya ekoma ebe dia no ekoma pa ebe dia no we kwa de monketo enkwala na so ye kunkum wo mo no me se ebe kakra ye nananom ebe kwa kwaji afutu afiri wo mo ho no mo ti mo nkurase no omo ne ebe kwa no yakum wo mo ne ye wo makoma ne ye tu wo mo twe ne ye de wo mo kọ Samra na kufu ado wade ne becha plane take it akwatna mo no ni o ye sika mo kwa Accra airport me ba ho na me fire Accra airport me to kwa me be wara be fire
Mama, baby, we cry up so mama. I'm sorry, I don't want to be coming. I don't be coming. Am I asking my God? Me wa cry up so. Listen, me who different be at home. Dear mama, na. Mama, Mama, do we and I feel say, Mama, we and I feel say. As I'm there, family see. God, I am so. Am I a woman? Am I a woman? Am I a woman? Baby, I'm busy. Am I a woman? Am I a woman? Yeah, my free school mobile school that they show me just here. Will I go to go? Yeah, my free school mobile school that they say, man, you go to go. A day. I'm glad to school, me school, your friend, you say, ha, Mumunya, Simeon, ya but now, and your fame be na your pro. Fame with the other day. Mimi, I'm your woman, me so Mike was a metonio ma bush, ya bed Jim some. Some so Mike Mupasa metonio ma. A bed Jim some. And your fame will be na your po, but baby, a gunner, a drone. I was saying, you know, you're sorry, na ya di, I won't Jim, na your boy, you to know. And your fame will be na your pet. A day. Ne Jimmy ya Jimmy ya nananoma to me ya chadi ya kakrakase yes ya tisikasu kwa medi ye. Adai. Mama, me say meba me fa baby a flat no ya cry airport wana meba me fa ba ye. Mama, de wo ye bia mo piafo. Nana. Na me mma wa bodwe ye na me nton supan wa brabo so nananoma ma onkwatenten omuma wonyini nche. Na brade ya dom na 4 years ni du dia ya nkwakura na ye de beto ya ni abre ade Ghana ya santoa no ani wa mamu no wuye ya santoa wo sode me akokodura me se manya no wawie ye bre ma ye di bedi saa ne ma we yachi no me se obi biala ntumi nyina manim se funche jai du obedi achi ne me nanim agu ase me oba fra me kura be braibu me kululu kura se hey me ye MPP ni enti de wo ye no jai mehwe oni ade me de beba betena ha bebo odini we NDC ni na be confuse me hey jai de wo ye na meba betena bebo odini se ni pass me tia frem wo se de me ye ni me nyai enti me hia obi afutu a de bebre me se de me ye ni me nyai na me hia afutu a mo ba ye me yero ho eno na me pe Jiro ho because me dia me ye bia na me dadwene ho na me ba ha enti wo abeba betena ha wo ye MPP ni a wo ye NDC ni abeba betu me fosa de me ye ni me nyan no wo boa me fra busuamo na naboso mpema ofiri me fie ye gunsa e wo bekwa ya hemfie ye fie ye kunya se bekwa ya hemfie enti ye ni me de ye ka ye firi duduom enti ye si ana awoso obi bia la ntumi medimi wa ha wa abedimi ye bema won sasi form ye ni abrega na de we ye bre isi bi ko ye mpanifo ye oman obi na emehye me se me metena ha me kasa fa de meso ma mani aye efiri makoma me na metumi nwasi wo na me se me ko age asantema yesi wo amamu obi efi amamu obi atsan amamu obi ani enyan sa word dan na ka wo besie no krache ye pa to fa ko si dan e ma apemfo na wa makwanyem wo school mu no Neka hoko hospital be sana na me nam social media na hosa hospital bi enyu ne se tatata wakotua wie sa hospital no wakotua me emra sa emra na NDC waso no mano mi biemu na mi che ma akrofon na mahama se mahama de ne so nyansane de Ghana na me se mahama de me na ofri so na me so mo maka na de akya ne mwa Mahama free so anam se say ye nyansa ye kandifo ye nyansani te say ya brabom ye bibiasi Ghana ya wie ya du amra mahama free so anam so mo maka ne de aka ye ne mwa galam se no so say gu ye kwanam se kai ye ne meme ya fe no mu bedi ye free ni nyina abem de me kan ye bi e cho de funche abem
e ma no omo kwo a omo akofo omo mattress free fie e de kɔ hospital ho no what is mpa na wie e na obabi award mi kura na me se obabi award ama ye nuan ma Ghana mpanifo Ewrade ye yado se Ghana ye papa kantanka na ma ha makwa na ofa ye papa ne wadwen wo ye se wo betwa land kase ama papa no na papa na ye nenwuma pa se nyame ayadom ye wo panikase bi wo Ghana ha ye friend se kantanka wo ye ka e wo ha stress no obi akasa edidi Ghana tam se an ye betina ka mu efra brochire ye benum sua efra brochire ye beye wo ye efra brochire se Ewrade ayadom Ewrade aka opanin kase bi akoma te se ye papa kantanka wo bie na dwem se wo meye ka wo mamu ha enam adom boni ti mutimi free kantanka ho ekwa abrochi mamu kotoka munyina youth mu beda dwen no mapasa se kakraka bi dia makantanka na kantanka so nya wodobi ama youth no na wo fa nkofo bi nyanka bi na wa kire wo mu adwuma no Ghana mpanifo munyina watwetwe mu ne sepane ye wayi mframabone wo badwum kantanka yo men wo so ne ho hia ma wo men kantanka e wo se papa no ne ho hia ma wo men na mo pasa se fretete bi na mo twama papa no na wode ne nwuma ne nyina akọ ho na papa no so nya wodobi hu ne se de wi Ghana fo nyina atimi adonam aye sa chede we yama no ono so mfa nkofo bi no nkire o madwuma firi mo nyina moyiyi mo ne se pani awata toboy aye Ghana mpani fo de yi otumfo firi wa mo amaka nyina amagimi ye aye yi otumfo firi wa mo amaka nyina amagimi mo da ya mo nasum yeso na ma tototra mo na mo go parliament wana ha e jimi bi e de gugu parliament wo asiafo na mi aye ya duma yi kantanka ama ye wa ha mo ba passa se kakra kabidi papa na kwatoso na papa na ye ne niema no na papa na nya odobi di aboa ye nso ye youth no mo yi mo ne se opani a wayi mframa bone wo badwom na mo ne nam yi ayi na mo gi V8 na mo di begu Ghana na mo gi V8 na yesika bi kura de je wa agon wo sade ye no so ye de ka no yesi bibi de je wa agon me de me kura me hu bi da wa benya bi ya afa bi sende me je wa agon wo sade ye no yetima ka na sade ana ye de na mo ne nam na mo gije wa agon na mo gi tundra na mo gi V8 na mo de ba abira ye matete for mo sua de ye ma free school de mo ba mo skota de woro ya bola so e de sa akotopam sense de ma wo akopim se benya ska atofofro Ghana ha wo mo prefer education no ma ye no wo mo nyina no mo ma kwa SIU international se mo timi a wo mo prefer education no mo de ba no mo se free education e di aburo ento mo san yi wo mo ama happy before they ya nua ho na ye tini ma bonti me kasa ya nua ho nyame atia ye ka ne se dem a ye di apene ne yesungu ye mu nyame watia ye ka nyame atia MPP for ye ka me ka ho bi na me se watia ye ka ye di apene ye yesungu ye yem yesun odem omo be di akire former fodum so Elias ayi former fodum so Elias yetisika so comedy ye omo be di akire no omo manyina kọ ayi international someone simia omo makọ international mugugu parliament so na munyina mo ni da mo ho na mabo mo na magimi abo mo na me ka madam for be say da bi Evelyn emu 20 ni menyansa am say ne me say dial list no na me dia me say mo share video no mo share kura mo share na ma hwe ya mama twa me ho na mo amako me say mo share video no ma nkoto parliament fo no ense me de ma no besi mo share video no ye kwa akọbọ na no mabaso odene hu atene kwakwa so na sode ai tama wuntu mi kwate bato no wakanu wo tonton sa asinidi na sole ye ne wose ye di sika kwakwa no wo man ni mu ya mrantie na ekoso anu omo bo owutuo na omo kukum ya mrantie anu omo fa katahye kwan bi so no omo se ye de empipes na edie eso na se omo boa wo omo ankasa na etu sika no omo di sie na daachi omo firi so omo no omo makodi
O se dudu aba bi o to so mienre. Nana nyankwada. Nana wonkwasoa. Nana yema onyini che. Nana e. Be ma mu so akukọ mu anu atineti amna mu ne. Otumfu e. Otumfu wagu nsama sika kwakwa adole wo mai mu. Nana sole e. Chema wuntumi kwateboto no waka no ho. Nana sole. O widi ni chema wuntumi. Omi nam no otutu ye godu. Nana yepe mema kukodufu aye menhia ho no muguo. Ti mema ni gukurom, ti mema ni gukurom nana ti mema ni gukurom, ti mema ni gukurom no mo kwere chema wuntumi no mo fa ne nkosoro no mo fa ne nyema mo ho. Ndede mo besi ha, me mam hot seat nyum baako, mani abre. So me ba mam de hot seat. Ghana ya kama kamie ma no nkasa. Wo hene. Ndede mo besi ha, etwa de funche. Mon kan na mon sa no so. Mo ba videos no mon se. Ya ni abre, adwuma we ya ma fato me ho so, ni adwuma ketwa. Se bedi mu na betintim a, ni nyina no ejina mo so. Mum followers na mota meti na da bia mu ba mu behwe me no aduma ni beye ya ejina mo so me se mo nse video no ma ne nkoto Ghana mpanifo na se emframa bi ye dai baba so o ma system na anya aduma ye betena ha enya afi ne ye beka so mo nye o ma ne ye bo we din ni ayi ni jimi ama no ye bo we din ya so kwasea ye bo we din ya so ma metwem ye bo we de e be ye o no and I must start it to amofo so amoma money na ho because bibia timi si enti so ma money na ho the next topic no ye ba ada say ye ba ye de snap ne beba ye beba be gunsa nyina wa ha adwuma no me se acho de funche ma boa me ho ena me ba ye enti mi wo bibia la obeba manim kura ba ye se ena de akura no ntam na me block wo adwuma we ye to ye ho asi wo se meye me de me ho ni to me ho asi me nya fake people me nya obi a me kwa ha na maba ha o me nya fake people me tirim adwene kuta me no e tre me sa ha na funche me kwa onipa anybody can stop me obi balance me sesa madwene enti se wa wo dodwumadi a me die a wo do me a ensema me kan wo bu ni se ye nyansasam no wo ba na wa share video no na wa drop in nice comments a ye mpanifo no mu hu a o mba hu se youth ni ye ni ayedai abe na nyamu amoba na mo bedidi atem no me batla na media kufu ado atem me expect se kufu ado ba na wo so obeye me because omo na edi star no me bedidi ha matem I was ma ha mama na beye me enti mu amoba na mo didi matem no eto de funcha djuma me se me nyaye o me nyaye me se ejira me dana mansori be the next 4 years ndem se mo be hu me ya wa basa wa nantuo ya de be se tra e de tena street entina me se ya papa akuf mahama abobo ya na matete ye se wo de akogungula mu won ko fankoma anyanka no mo yam kom na o mo de ani bre ekoto nkwase aba no won ko fankoma o mo no o mo amfanya adwuma no mo hu ne se no o mampanyini wo ho enso ye woni pa o boa youth no mo guys mo Ghana fo bi no mo no so na yese mo ne tutu street mo na mo ne sese bola mo no mo yesra mo munyai me o mo information abram wa ha bra me na me nka wa se munyai me se Ghana mpani fo na me gina o mo so wo mo lidi o man ne sese no o mo na me gina o mo so enti ama wo bi a mese ne issue bi ama me ma sa nkofo ne fo mo hu ni munyai emwa e wo mo se nkofo no mo adimi yo musa MPP fo no ne NDC fo no mienu ne o ma gimi aso ye be ne dai ha o ma gimi yo se be o mo dai funche Canada kasa ya dai ya ko ka bibi se sia ya so na Ghana bi mu bua Abema we do obo anwum we no mo hwe no so medi funche free mate Jimmy na bia no no tamai what is the so comedy Jimmy na bia no no bring everything for here but our leaders never they care Almighty Jaja they bless our nation but every day we are the stress kill quick who I say what you want tell you already the head yeah we are not here to scare making them fear
Akaya pe mujimi na akaya pe. Akaya pe. Akaya pe. Did free the omo de break kwa mbasa abajiska. Did free ne kwa de sa MPP amonyoko no mu bie tuma leuta no mbasa abasa omo baji omo sika. Ei! Ne yetie memu pa na corona ye asete na nkofo ese ye nkwada free, ye nkonu mu nsuo free, ye kwada light mu free. America president, Europe president, all countries obi eche sika ne aduane free man no. Afi ye Ghana for ye nkwada sore ya yesi e begidi yesika. Yesi e begiska, o begidi e beska. Mo ye dam na ye man ase de sika na mo beji no Ghana ha. Munyina mo sole ni yen kanche youth ni se sika ni yen tia. Akaye pe. Akaye pe. Kai. Ye fidu do ma de ase. Ghana dali Toronto. Akaya fe midimu besia etwe de funche. Wani jidwumade na midi no ma ba na wa share video no. Na wa dropping nice comments. Na afaya mpanifuo ni mu. Se wati ase. Enti midimu besia medomo. Debia me babia mo mra. Debia me basese no. Me man mpo free mu biam. Ewo me bayi settings bi wo me page ha. Se ebia na what bia na 3 days na meba life one nya memo my alert say that say e to the funche obeba that say on ma because aduma no metumi wasi wona me se meye obi bia la so ntimi mu emu mabam do obebu mabam no meme na di nkukuo ya tu ye wasi wona ye se ye beye obi bia la so ntimi confuse me ma me nya ida obi so ntimi me ka sama sama na se me metena hanka de me mahu ene de ekọ ena make ka bom na me de brem wo map ya na ne asam ne nkọ babia ya na dabia ya begina saa ya mpanifo no so saa enti mo ba na ma se video no na ma like me page no wa say obe follow me mo follow me mate mo follow me na Ghana mpanifo no ye nyina wo mo so saa obi e oye pipe ne ade de ne ye problem say ye free Ghana ko gu obi man so eno na ya na ma me defend Mahama no ehonu na ya ma me defend Mahama no ye ne ye po chese waheni obeba bedi wo man so president obeba bedi wo man so a enye wono nkwa ne ye mkom enti na ode te wo man no so ye pe dibi ma me ni bi ye mpe president obeba beti na wo man so ba onu de be kwa se bibia wone wono nkwa ne ye muma na omu bia bia nyuma de nkofo medi to so omu bia nyuma de companies bidi to so o amukwa no amakwaje di nyuma no omo ne omo ma enkwa na edi sa president ne ye nya no ma yimu NPP for ye ne ye wi abanim NDC for me catch them play NPP for me say me NPP ni ye wi abanim because ye renim guase sam ne nkwase asem bia nkofo bi di ne election time na expect say nka NDC nka mo benya ba akokora ena ye ahisam ena ye di wi abanim ena no hwan ni ajama rollers no ye friend say gani de obobo aba ne friend say won de wa fa ho adio sa me na me ni ha sa na me wo ba bia na me ye me ras gidigidi ka de nka ba ji bia fa ho wo Pakistan Sekudistan ni ba o sa Burkina Faso ni ba no ka ba ji bia fa ho wo internet so na wo de ye de mo besia na yakọ nti yesramu abusunya wa do to the funche bia wo pema sem bia wo ba no like him page no na maka ha Ghana mpanifo na na e de agina omo so yeso omo mia sika kokọ no ntum na ye mema ne nkodi bi enough so omo bie gala no tuma ye no bia ni asem omo bie gala no tum so obi an nkodi bi fria ye no obi ani asem na sinsa omo be fa kire ne chema wontumi apantan raga no sa chema wontumi no obe fa kire ne nkofo bi akotonton sase na de omo be sa sase ne de ene ye ne dia obi so ni Ghana ye dia
Ghana Santema ye na nanom na dia Santema si ho ye mo bi fra America emese o man ne maye what sreke yate baga che se ye ni efu wo fra America yesu de enim se America de bi papa bi America ne wo enti ye to aba mo aba ye America fo ne mama ye na se ke ye tena se ne ne bokitima ene ye de so an tene fa ye ho kwa na nka so wo so ya tena ase ya tena kuraba so ne ye dress ma ene ye de srasra ye nim kura ne tena ase a enko bia beti se ye jimi no kwa afin ko bia beti ase se ya ne ansra ye ho ya nya hweni etime de ye net ko dina ala mu kwato aba ne ko ba ne sei no mesimu ba bia enwuma ma kwantufo ne ye wa kwantuo ma system na bi tie ne nyina ya ba fie samosemo nya dia da bia be ba be di watam wo social media yi so sa ga na panifo ye buma nya safo ne dem ko gu parliament o ma chimi bia ye mu ntwa so abrofo no almost the way almost be fam oil free e be fam timber free e be fam gold ne mo niam free no mu jimi e fekeke te se mu jimi amagimi ya akono Ghana mpanifo mu jimi a mu jimi magimi ya ne nyina ye kondo se ye be jimi ye kondo se ye nyina youth ni ye be jimi momo sadan wo se magimi na mba yo ma boda mpa na mba yo enti adwuma we mesi wa woni akoma wodi bedi machi wa woni nsrasa ma beka go so se ye twede funte yiro ho ye more power no emebu mabem na mi wa be bebu mabem ya me ba be didu atam rough ene wo free machi kura na me fa ho mesi mu nyina wa wo do me bia no mu nyina momoa me na Ghana ye mpanifo ne ye nyina wo mo so no mo mia bia enwuma na wo ye nuanu mo wa kwantuo mu a ebi di da pona no na no enra say na ansa ne menya video bi na nka me ye ne say na me ba life a me ba mo so time ne ko about 11:28 wa yes social media so an nyenya wo ma apode brem enti no nyame boa wo chena nwumre wo chena chi ene ye benada ene ye duada wo chen bra ukuyada nwumre mesaba e de wo ma problem why aduma we na mafato me ho so me simi nyan ne enya ne chena enu ntina me wo ba be say yes anto a the second Elias eche de funte wutimi frem wusa me ho akowu ne maje so ade passe metu me ho asi wo sa me ye adwumaden e de asom Ghana man because they say Ghana ya nyina no youth no amada ne ye mwa ye mpanifo no monwene ye ho enti me sramo wa udodwumadi a medie no ba no wa se video no mu se video no me bi nkoto Ghana mpanifo no no mu no se man no se fa bobo scholar ene na internet no so na wo ma dwene emira fie eye straight up edino Queen Madia worry Medimu besia I love all me fans nyina God bless you bibiala wonya abotre uti echo de funche bia na meda wase na me nsramo na mo nkoso anya akoma pa wodopa na mo fanta adwumade ya media yachi na yenkwa Ghana mpanifo so bia nya mbo ukuada na me ba me de number be gu ase enti no bibiala timi eyedai ebe fle na wachira na adwen dwumadi me mpe afutuo ho metia afutuo pa yes enti no me fa munsi ya mo ma ba Queen Madam do elete me ko ma fi mu nyina me do mo bye.